Ólafur Páll, sæll vert þú. Við ætlum að taka hérna loka kafla þessa þáttar, frekar stuttar reyndar, til þess að fara aðeins í mál sem að ég veit það ekki, ég held að sé bara þannig með mér að þeim finnst að þetta mál mig ekki lognast þar út af. Og það er ráðning héraðsdómara við héraðsdóm Norðurlands, Eystra og Austurlands. Þú skrifaði grein, þú ert heimspekingur, heimspekimenntaður, og þú skrifaði grein um daginn í Fréttablaðið þar sem þú talar um þetta út frá forsendur stjórnmála heimspekinnar. Já, sko, mér finnst eiginlega kjarninn í þessu máli sá að svona eiginlega, spurningin er eiginlega þessi, hvað ætlum við okkur eiginlega með þetta lýðræði sem að við tölum nú stundum að við höfum hér. Já. Og svona grunnstofnanir þess. Og grunnstofnanirnar eru kannski þrígreining ríkisvaldsins í dómsvald, sem hjá dómstólunum, löggjafarvaldið sem hjá Alþingi og framkvæmdavaldið sem hjá ríkisstjórninni. Já. Og þarna fannst mér svo gróflega farið yfir strikkið. Þannig að sko að fulltrúi framkvæmdavaldsins, hann setur sig í þá stöðu að hafa vit fyrir dómsvaldinu, svona í því sem maður getur bara kallað innri málefni dómsvaldsins. Já. Og nú, ég skrifaði þessa grein nú ekki strax, sko, fyrst var mér nú náttúrulega, var ég mjög hissa á þessari ráðningu, en svo þegar settur ráðherra fór nú að verja málið og fleiri að taka undir, sko, þá eiginlega svona var mér öllum lokið. Sko, ráðherrann talaði alltaf um að dómnefndarálitið væri gallað og hann réði þessu nú bara. Já, sko, það er að segja, auðvitað, sko, honum getur hann fundist það. Og það er alveg rétt hjá honum að það, veitingarvaldið er hjá honum, þannig að það er enginn sem að efast um það. En spurningin er, sko, á hvaða forsendum getur hann tekið sína ákvörðun. Já. Og er hann, sko, í þessari stöðu, er það hans hlutverk að svona gera sitt, persónulega mat, sem sagt, að grundvelli stjórnvalds ákvörðunar. Og mín skoðun er algjörlega afdráttarlaus, nei. Og það er ekki, spurningin er ekki hvort að álitið hafi verið gallað eða hvort að hans rök hafi verið svona málefnalega eða verið betri en þeirra, sko. Málið er einfaldlega að hann er ekki í þeirri stöðu að hann eigi að hafa vit fyrir dómsvaldinu í málu sem þessu. Sko, hann má gera þetta samkvæmt lögunum, en þú telur að þetta brjóti gegn hugmyndum okkar bara reynda skilst mér nú að það sé svona mjög grá svæði hvort það megi gera samkvæmt lögunum, vegna þess að sko, það er náttúrulega margvísleg lög eins og bara lög góða stjórnarhætti, ýmis lög sem svona snúa því, þau sko byggja á ákveðinu svona hugmynd lýðræði, ákveðinu svona gildi sem liggja lýðræðinu til grundvallar. Þannig að það verður að skilja lögin í því samhengi. Og gildi þar eru meðal annars að þessi þrígreining ríkisvaldsins. Nú, það er líka auðvitað ákveðin svona krafa þá á fulltrúa framkvæmdavaldsins þegar segjum telur sig knúin til þess að svona hafa afskipti af málefnum annars valdsvið, sko, sem það er dómsvaldið eða löggjafarvaldið, að hann allavega svona fari varlega. Já, hann sé ekki að kássast upp á það meira en það. Hann sé ekki að kássast upp á það, sko. En það virðist hann til dæmis ekki hafa gert. Sigurður Líndal rekur þetta í grein í Fréttablaðinu á föstudaginn ágætlega. Og mér finnst svona allt berað sama brunni, að þetta er sko, þetta bara gengur ekki. Þú talar um afglöp, þetta séu afglöp. Sko, þetta eru, ég segi að þetta séu bara embættis afglöp, og ég get ekki eiginlega fundið þessu aðra einkunn en þá, sko, þegar sem sagt, athöfnin lýsir algjörum að því að verði svona vanskilningi á grunnskipulagi lýðræðisins. Já, vanskipulagi á grunnhugmyndu lýðræðisins. Já, þetta er svolítið bagalegt þegar slíkur vanskilningur sko er hjá
ráðherra. Já. Það er kannski lægi að það sé hjá Pétur og Pálu út í bæ og en það er bagalegt þegar að ráðherra. Ólafur Páll, við þurfum vist að fara að slíta þessu eftir. Það var stutt svona í rúsinni pilsuendan, alltaf að tala um eitthvað annað en þessi borgarmál, svona rétt í lokin. Þetta er búið hjá okkur í dag. Við erum aftur hér að viku liðinni. Takk fyrir.